Эпӗ чӑваш, эп халь кун-ҫул кӗрлевӗ, вӗри ялтравӗ, куҫӑвӗ, илемӗ. Геннадий Айхи мухтав юрри пӑлхарсенчен хунанӑ пирӗн халӑх чӑваш ятпа янкайрӗ тӗнчере пурӑнать илем, йӗркелӗх, пархатарлӑх, Ҫӗрпин сӑмахлӑ пирӗн чӗлхере. Атте-анне ялан асра пурӑнайтӑр, асли ан пултӑр ҫӑкӑр тӑвартан. Аки-сухи пиртен алран ан кайтӑр, ан уйрӑлтӑр тус-йыш ҫӗртен, шывран. Ваттисемпе пӗрле пурӑнар-и ӗмӗр, пирте этем, ют пулмӗ этеме. Эпир пиленӗ ҫамрӑк ӑрусемӗр, пӗр кил, пӗр туртӑм, пӗр хастар ниме, пӗтми тирпейлӗх, тӗплӗх, аптраманлӑх Чӑваш Ене кӳрсе тӑрать илем. Йыша упратӑр иксӗлми тӑванлӑх, пӗр кӗреке пек пулччӑр.